Ntawm no kuv yuav los kaw kuv txiv ib zaj zaj tshoob. Zaj no yog zaj cas no txiv? Nyab mus xyoo tsev cov nus tij muab tau lub rooj rau es ob tug mej koob mus rub. Rub rooj no yog lawv rub los yus mus txog hauv yus mam rub? Lawv rub, lawv rub tau tib ntxeg no ntawd lawv tsis txawj hais ces kom yus hais xwb ne. Puas yog? Ces yus mus txog ces yus hais zaj rub rooj ntawd yom? Zaj rub rooj, ua li cas yuav tau lub rooj coj los hais. Ua li na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv phooj ywg kwv tij luag, wb tuaj ntov nyob Hmoob kuv tod ub, nws txom mus kab soo lam yau wb li ntaus taw rov tuaj poob ces kuv txiv txom mus kab ko ntshe lam yau wb li tuaj txog kuv niam kuv txiv nws tus me koob tom no. Lub rooj nrad rau los tsis muaj yuav, rooj nraud rau tsis tau zoo li yog lub rooj nrad. Nws khuam nws pem ncuv tes ntav ntuj leej twg li muaj txus los mus txog du ho rooj nraud khuam pem ncuv lawm. Tes ntab tsuas leej twg muaj cib ces li los mus txog cuag zoo lam yau wb tuaj txog kuv niam kuv txiv ces lub rooj nrad rau tsis muaj ces sab lam zus zus tuaj rooj nraud rau tsis tau los sab lam zus zus rov los rau. Wb mus txog li ncu lub rooj nrad los txog ntua lawm kuv txiv tes yees ntab los zoo li rooj nrad coj los teeb li ncu qab mus plam xab ces li coj los ua Hmoob pum lub rooj los mus hais nyab mos txog pem ncu lub rooj nraud qab los mus txog tes yees tsev los txog li diam los mus qab plam tsev ntej os. Li coj los hais Hmoob pum tus nkus nyab los tus ntsis sev no lam yau wb coj tuaj wb tuaj txog li ntua. Cas kuv txiv ces lub rooj nrad mus tsis muaj ces rooj nrad tsam sawv los mus tsis ntse, rooj nraud tsis muaj cov rooj nraud txawb tsis tau. Kuv niam kuv txiv li muab qab rooj los muab xeem xeeb txaus ua nws plaub tus ces lub rooj nrad sawv los ntse os. Qaum rooj ces rau lawm plaub nyuag khob dej ces plaub ces qaum rooj ces plaub tus me koob sib cog ntse os. Qab rooj ces rooj nrad tsis muaj cov sawv tsis tau. Kuv txiv mus muab xeem xeeb thiab xeem txav los txog ua ntau nws plaub tus taw rooj nrad li sawv ne. Zoo li lub rooj nrad Hmoob pum nis tod ub los nis ho tau nkaus mov mis mus cib nis cuab es tab lawm nis zeeg ces nis tias lawm nis peb ces rooj nrad li sawv los ntse os. Cia tsis yog qas tsis es rho xab xeem tus yim pheej tso los tias peb ces tuaj sawv ntse os. Kuv txiv muab kuv mov mis rau nws lawm ces kuv txiv tuag tiag ib co. Lub rooj nraud sawv tau nej phooj ywg kwv luag zoo li qab rooj ho cia ua qab tsiaj. Qab rooj ces kuv txiv tom no qhov chaw los mus zais xiam mog. Qaum rooj ces cug li ntxoo tias yuav rau Hmoob pum tod ub pum xeeb cuaj ob tug me koob 40 rov yim laj nyiam ces qab rooj kuv txiv cia rau li cas, qab rooj rau li ntxoo kuv txiv tus yees vub ho. Qaum rooj ces cug li ntxoo ces rau Hmoob pum tod ub pum xeeb cuaj ob tug me koob 40 rov yim laj kub ces nej phooj ywg muaj tus me yees sawv los tham tus mog, muaj ci sawv los rau ciau tsis muaj tus ces nej me yees rov yim txheem los tiag lawm me peb ces sawv ntshe peb muaj ci los muab lawm, ci txheem los rau lawm me lub rooj nrag ib co ces sawv tau phooj ywg kwv luag. Peb tham pam tshoob ces hais zam tshoob hais kom tiav no, tsis muaj ib tug nyob ib pliag los tso tes tiav es tham zam zam tham kom tau. Tsis muaj ib tug qais nplus nplas no tis lias los nej phooj ywg txiv tuam me koob lwm me koob. Tag nrho no xwb.